Omba hapa mahali kuomba hapa mahali kuomba hapa mahali. No. Wewe unafanya nini wewe? Unafanya nini? Shetani mgani? Mimi hapa naita mimi shetani. Shetani mgani? Unakuja unaona hapa vile inakaa hapa na Mungu hapendi mahali chafu. Sema Mungu hapendi mahali pachafu. Unasikia? Mungu hapendi mahali pachafu. Wewe unakuja kujifanya hapo unaomba. Unaomba pepo wewe. Na yeye huyo anakuja kujifanya hapa eti anaomba. Anaomba kitu gani? Hata Mungu mwenyewe anasema sisi tuna mahali Mungu yuko kuna usafi. Yeye mahali hapa mahali pachafu hapa kwa takataka kweli. Anakuja kuombea Mungu. Second is cleanness to God.